Yn traddodiadol, da ni wedi bridio planhigion am cnwd o dan hinsawdd hanesyddol a hefyd gyda fertilisers cemegol. A rwan da ni angen planhigion newydd i'r dyfodol sydd yn tyfu'n dda heb fertilisers cemegol. Mae planhigion gyda microbiome, sef bacteria a ffwng a virus sy'n gweithio gyda'i gilydd yn y planhigyn, a da ni yn gweithio gyda'r bacteria sydd yn helpu'r planhigyn i tyfu. Da ni hefyd yn defnyddio genetic marker i gweld pwy sy'n pwy yn y microbiome a gweld sut mae'r cymuned yn newid dros amser, a hefyd pan da ni'n tyfu'r planhigion ella heb dŵr neu o dan hallt, i gweld pa rhai sydd yn mwyaf defnyddiol i'r planhigion. Mae gennym ni nifer o targedu gyda'r ymchwil ni. Da ni eisiau bacteria newydd sy'n medru gael ei defnyddio fel biofertilisers. Hefyd, da ni eisiau deall sut mae'r bacteria yn gweithio gyda'r planhigion, fel bod ni'n medru bridio planhigion sy'n tyfu'n well o dan newid hinsawdd yn y dyfodol. Cenedl fechan, syniadau mawr. Gwyddonwyr Cymru yn taclo newid hinsawdd.